Ito ta trong te no. Na lo ne khuan rong từ sư ơi chọn mẹ phong dư. Min đọt chua. Nè hla ăn chua sư sia. Tua la ơ. Jên jong trộp ô. Săn đa nặc khong nè. Jên jong trộp sắp ô. Đa nặc khong. Nặc khong chê tù nê pọn đa non ơi, chọn mẹ phong dư nè. Mẹ đa lâu nè khuôn nôn từ sư. Mẹ tót trong học bè nè là. Giờ giờ mẹ lòng hmam lòng đồng nè là cho sư sia sư ai chọn mẹ phong dư. Chê tui a thọ chăn lai lia lơ. Nè chọn mẹ phong dư. Nè pọ tò lai lia. Chà i xyong nè thâu lơ ru ru. Ê, i xyong chê. Nè chỉ nhóc khó cũ nơ. I xyong chê nè hlô lơ ru ru. Mà thế lia. Chà chê i xyong hlô ru ru. I xyong hlô ru ru sư. Nè chọn mẹ phong dư chào thế li. Lầu li pế nòi. Nè xa li cha lơ. Nè xa tiao i chi năng nhoi. Một thông thiêu cọp dầu té khó rong. Một cọp bọ chi bọ chua. Ê. Nè nó thế chị nhỏ. I chọn mẹ phong dư. Cô chê. Khó khó chia tốc tư chê. Dễ tua lạ lư. Trò tê tê chờ nó nữa. Trò tê tê chờ nó chê. Jên jong trộp pô. Sa tị thái. Jên jong pô trô sa pô tị thái. Mô trô sa mường cảng nữa. Mẹ đa lâu mẹ pô động nè khuôn rong từ. Lơ tê tê, lơ liu vô lơ. Nặc khong chê. Lo li lo ơ, jên jong pô sat thái. Jên jong pô sat thái chê. Khăn nó ya tị sam bưng cảng nữa. Chọn mẹ phong dư nữa. Chà, lơ nè mò. Tê lia lai tan trôi. Lơ nè chêm lê trâu lơ ơ, chọn mẹ phong dư. Chà nè cho chai wa nô wa hầu lơ tia tia. I xyong nè thâu lơ ru ru. Khó sia luôn nò, i chọn mẹ phong dư. Mẹ rau chia rau chô. Là rõ ràng là nữa. Là rõ ràng là i chọn mẹ phong dư nữa. Yua pia peb lo lus rau saum huab cua no na. Niam yai rab mi tib tuam roog ntug no, yeej vim yog leej tub li kuv ua nraug sib yeeb rau roog mi teb no. Yuav pom tag me nploog lug daub nploog lug tes sib hniab. Ntxhais li ntawd kom siab os, cas zoo li nplooj lub ces rau nplooj lub tes sib zawv. Xyoo no puas zoo niam, ntxhais li ntawd kom plawv mas Hmoob. Vim yog nqis los ua tib neeg rau lub ntiaj teb no es haus me nplooj siab lam tias tseg tau los nplooj ntsws tuaj tseg tsis tau es thiaj ua rau sib yeeb rau rooj ntug rab me teb no yeej tsis paub xaus mas Hmoob. Vim yog nco kom ces haus nplooj siab os thiab nplooj ntsws tuaj tseg tsis tau es thiaj ua rau sib yeeb nrog leej niam leej txiv os, tuaj lawm sib ntaus seb puas tau Hmoob niam. Ntxhais li ntawd kom los rau leej tub ua ib zaug rau leej tub os nom thiab rau leej tub haus mas Hmoob. Vim yog rooj ntug rab me teb no es lub ntuj xub dog teb xub dej os, txiv tub yeej tuaj tsis nyob Hmoob niam. Ntxhais li ntawd kom npe os Hmoob niam, ntxhais rab me teb tshav ntuj no es xub dog tsis xub daj leej tub li kuv nco nco Hmoob niam. Ntxhais li ntawd kom los niam tsis zoo tuaj xyov ua li cas ces chim siab ua luaj no es muab nplooj siab thiab nplooj ntsws qhwv tuaj kom txhob nrog es kev nkauj thiab kev nraug thiaj li zoo hlo.